Diwrnod 10. Caer Narfon. Heddiw, dach chi'n mynd I dref Cernarfon. Heddiw, byddwch chi'n mynd ymweld â chanol tref Cernarfon, ei gastell a waliau'r dref. Byddwch yn adolygu'r cwrs cyfan ac mae peth o'r gwaith mewn fformat tebyg i'r cwestiynau arholiad a gallech fod yn eistedd yn fuan. Gyrwch I Gernarfon. Ŵl ŵl pimp pimp un sr. Y lle gorau I barcio am y dydd yw maes parcio ffordd Balaclava. Os ewch chi at Gernarfon o'r dwyrain, trowch I'r dde wrth yr ail gylchfan. Amserlen. Mae'r diwrnod yn llawer mwy rhydd yn ei strwythyr a gallwch gynllunio trefn y gweithgareddau I weddu i'ch diddordebau. Cofiwch pan fyddwch chi'n ymweld â safleoedd cadw, efallai y bydd yn rhaid I chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o cadw. Myrddin. Mae stori olaf y Mabinogi yn ymwneud â Myrddin. Muriau'r dref. Dewch o hyd I waliau'r dref ac archwilio ei cynllun. Y dref. Ymwelwch ar amrywiaeth o siopau yng nghanol y dref. Yr harbwr. Ymwelwch ar harbwr ac ystyried hanes diwydiannol Cernarfon. Amser cinio. Mae yna nifer o gaffis o amgylch y dref a bydd llawer ohonyn nhw'n gallu derbyn eich archeb yn Gymraeg. Y castell. Archwiliwch y castell. Charles, Tywysog Cymru. Archwiliwch hanes ar wisgo Tywysog Cymru diweddaraf yng Nghastell Cernarfon. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd ysgrifenedig I chi ei wneud. Mae hwn fel rhan ysgrifennu'r arholiad. Gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.